Tatanimin po natin. Sukat din. Bagitan. Para natin tatanim. Yan. Tigigatlo po bawat butas. Ano lang po. Kalkulahan lang po ilagay. Pag dampot na yung kakalkulay lang natin. Naman po. Thank you very much po. Thank you for watching. Bye bye po. Love you po. Pakipalo lang share po. Pag naipalo po nyo, malaking bagay na po. Malaking tulong na po sa akin yun. Pag naipalo po, na-share. Heart. Yan po. Thank you very much po.